Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di hari Sabtu 2023 kita melihat perkembangan Viari Mojo Warno Jombang dekat wilayah Sumberpoto atau Wonosalam. Kalau ke Sumberpoto kisaran 1 kilo. Ini untuk burung percinya. Kenari itu harus penjeluk di video ini kenari. Nah, makan. Ini untuk perci. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat untuk semuanya.